ukuze amandla kaThixo abe phezu kwam, kuba xa ndingenamandla kuxa ndiyirevelation le ebangela uPawulos athethe uthi ndiyawubhosta kamandi kakhulu, nothi ngamandla endinawo kodwa ngokuswela kwam amandla. How can you boast nge-weaknesses? Uthi hayi, is because ndifunde i-secret endiyinikwe nguThixo ukuba xa ndi-weak, when I'm feeling so weak, kungexesha amandla kaThixo ephezu kwam. That's why funeka upraise uThixo phakathi kwentlalo yakho engalunganga, ekwenza ubonakale u-embarrassed. Yima kwimeko yakho ekwenza, haleluya, ufilishe ashamed, ufilishe embarrassed. Zivuthulula usithuli, usukume ntombi enguziyoni, unxiba amandla akho. Ngakulinde mama kwam ube nashame. Noba ngenza ntoni uSathane aphoxise ngawe ebudaleni bakho uhamba noThixo, uthulula uthole usukume uthi ndiyawubhosta ngokuswela kwam amandla, ukuze amandla kaKristu ahlale egrace. Phezu kwethu kuthe ziza amandla egrace. We've got a high priest. Why do you condemn yourself? Why do you condemn yourself? Khona kuthi abantwana bakho bayinye. Why do you condemn yourself? Yes, Lord. Hallelujah. Praise umntwana wakho esejele. Because I've got a high priest. And my high priest has gone. Akafanana nabapristi be-old covenant. Lord, he has gone. Lithi ibali leBhayibheli wathi xa ebethwa isikhwenkwane ngapha, isikhwenkwane ngapha, isikhwenkwane ezinyaweni, esidakadaka empholo, icebo ephangweni, haleluya, entone ligazi, athi uIsaya wayengabhekeki, sathi xa sifuna ukumbheka akambhekeki, ushapeless, uwounded, his blood, entloko, emzimbeni, emhlana, esibunkone ligazi. He was doing that on your behalf. He suffered on your behalf. He was wounded on your behalf. He was embarrassed on your behalf. We were ashamed on your behalf. Why now? He's out in the sea where you are so ashamed. Zappa. Noba kwenzeke empilweni yakho, noba kuzakwenza ntoni empilweni yakho, you must never allow yourself ufilishe ashamed, ufilishe guilty, ufilishe condemned, because you've got a high priest. Thank you, Lord.
uyamkhumbula uYesu Yes. efika across the sea, efika uPeter frustrated, efika uPeter so downhearted, efika uPeter ezivele efeyila. Ubu-aspects bakhe bokuloba uphuveke kuphi efeyila, ebulaleke the whole night. Yile aspect emlobeni kanti licebo likaSomali. Must never condemn yourself. Ngenxa yefeyila, ngenxa yenzebisono. Yithi Sathana, namhlanje kunamhlanje. Haleluya. Angazibetha ngegama, zibe busy. Namhlanje kunamhlanje. Lithi bani? Yeah. uYesu before I perform a miracle. Sekusijonga isitayela sikaYesu. Nayingancameli kuma-miracles. Ingathi ngabazalwane namhlanje. Bathi benza i-fake miracles. Hlungu into esiyibone ebucutting edge. Iyayithuka inkolo kwelizwe. The Church of God must alume ngenyawo. We need a platform. We need isimanga thina siyibo TV. Aba bantu babone platform kwi-TV thina sihlelapha. Iyafeyikha into yethu, iyathuka into yethu. Bane-platform aba bantu. Thina sihleli kwezindonga. Asikwazi ukuyiveza yona nto. Ivule umhlaba. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. We need a platform. We need a platform. Oh Lord. We need a platform. Hallelujah. Abantu abashumayela miracles, abantu abashumayela healing, abangashumayela kingdom. The message of kuba healing umphumela we-message. I-focus yethu ayikho kwi-healing. No, i-focus yethu ayikho kwi-prosperity. No, we don't preach prosperity. We preach the kingdom. Phakathi kwi-kingdom kuvela i-prosperity. Phakathi kwi-kingdom kuvela i-healing. Phakathi kwi-kingdom kuvela i-deliverance. uYesu, before I perform a miracle, wathi Peter, ndinikela umkhombe wakho. Awufuni uba yi-platform. Awufuni uba yi-platform. uPeter xa efika ubiza kanye lo o-devastated, lo ofilisha ashamed, lo ofilisha embarrassed. Uthi sapha lo wakho umkhombe ndime kuwo. He delivered the word. Ingathi akasibuya kwi-miracles. Udeliver the word. Assemblies of God masibuyele ekudeliver ilizwi. Asiyekeni le nto yethu. Asiyekeni le nto yethu. Akasibuyele ekudeliver ilizwi. Assemblies of God masibuyele ekudeliver ilizwi. Assemblies of God masibuyele hey. Inkonzo yesu ye. Inkonzo umsoni wasinikizwi. Zakasinikanyito wasinikizwi. Wathatha umkhombe kaPeter wabafundisa izwi. And then emveni koko wathi phosani mina. Qale ngantoni? Yes. Asiyanqameli miracles. Yes. Zikhona ziyenza sakwenzeka. Kuzahamba isikhwala. Impuputhe zizawuva apha. Bazaqabana bekade bengabona isimanga. Bathi ngaboni. Besisithi hayi ndiye ngithi khifini esikekile. Ekhetha kubele blindness. Kodwa kuthe bakushiyela izwi. Babona uNkulunkulu ngebesenawo. Babona kubuyela ukubona. Ndifuna nje sihambe nomyalezo othi we have got a high priest. Number 2, our high priest has gone through the heavens. Akafani ne-priest is the old covenant. Ezasingena kwi-tabernacle eyenziwe zizandla zabantu. Ezazihamba phezu kwe-regulation yomthetho. Law
eyakhe haleluya iministry yepriesthood ayimanga nge-regulations zomthetho kaMose. Iyenge-oath, ihamba ngesifungo sikaThixo. Siyambulela uNkulunkulu kwabantu abaphilileyo, baphile bengabekwazana. Abantu bebenestress apha, abona isimanga istress besabaleka. Sithatha into eziphuma khona. Eyokuqala yiphi? Shame. Eyesibili yi-guilt. Eyesithathu i-condemnation. Kuthethe umuntu utata omkhulu wanibetha ndalala ngomqolo, ndazibona ndi-nonsense, ndazibona ndi-out. Ndathi ndifonela unkosikazi ndibuza ndithuthuzela kuthiwa ubalekela unkosikazi. Unkosikazi wengeza. Yena engaqondi okokuba uyengeza. Ndabo manje uthetha kona nibithetha ngula tata into nawo ibeka ngeyakhe indlela. Ndabulala andabi nawo nomhla wokuthandaza. Ndiyoyika ukulala ndalifundanga iBhayibheli, ndiyoyika ukulala ndingathandazanga, ndave ndalala ndingenawo ndawufunda iBhayibheli amandla. Kuthethwa amazwi andenza ndizivele ndi-condemned. Kuthethwa amazwi andenza ndizivele ndi-ashamed. Yandivusa laa nto. Ngaba wathi yandivusa laa nto, akathi ndiqunjelwe, kanti ndivuswa yilaa nto, andiqunjelwanga. Ndavuka ndikuthakathaka ndinjalo, ndithe ndisaguqile kwavuka amazwi athi there is now. Yes, man. Ndakha loo mazwi ndithandaza ndithetha softly ndathi there is now, not tomorrow, now. There is now. I mean now. There's no condemnation to those who are in Christ Jesus. Hallelujah. Not nonsense, the devil is a liar. I'm not going to allow myself to feel condemned. No offense against your leader. No one can go and there's an effect of life. It's one to see who condemned. Don't allow yourself. Oh, you've got the high priest. And there's now. I mean now. Zotanas. Namhlanje satsho ukuthi uwe izolo wena namhlanje wena Hallelujah. phambi kwakho zange kubekho Thixo, kanti nangoba koThixo okwazi umelana nawe, koThixo wasemhlabeni, nasemva kwakho sozabekho uThixo ofana nawe onguwe. Siyabulela mini namhlanje Thixo wethu othandekayo omhle, sibulela kakhulu ilizwe linamandla elivua ubumnyama bubaleke kuba nangoku ubumnyama bubalekile ngoba buyalivaya ilizwi loThixo ophilileyo. Babona amandla onke ukuba umpristi wethu omkhulu unyukile wabheka emazulwini. Sinenkosi kawekuseni, siphume sigcobile, siphume sonwabile xa lifundiwe izwi lakho. Babona amandla onke asizanga ntweni ninzi kodwa size ezwini lophila. Babona amandla siphume siqhobile, siphume sinamandla, siphume Nkosi sisiqonda ukuba into esinayo inkulu Thixo wethu othandekayo. Sisasitshile ebantwini esiphakathi kwabo esizalwa nabo sathi uThixo wethu mkhulu, kodwa namhlanje simbone mkhulu ngaphezu kwemini zonke. Sithe Nkosi kababusise umkhonzi wakho egameni leNkosi uYesu. Hallelujah. Udr. Madala ke singambi. Usindile. Ufika into ngoku. Ubethanda usisi.
kufika into ngoku sizithandaza inkosikazi yakhe ihambile na izawuma endaweni yakhe isa kufika into ethi makasithandaza selula izandla njengebandla kukho iministry uthi xa ibekileyo abangogqirha nje kodwa there is a special ministry uthixo abagqobele yona kule field so release blessing kasomandla phezu kwakho